Debus Tunisia, Fayouni, Taiwan Cars, nous transport officiel en équipe en Point Carré, un petit fandar et Tikanjoaniti. Il y a un petit voiture spacieux en Taiwan Car City, Isaïa, Yang Venimni, studio, Winnipouipou, Ionamni, jeune entrepreneur du Kuheli. Taiwan Cars, Demvar Fiara Simoto, Am Karazan, Marsamia, a Gojanzai Sagmapano Fiara Yan Kuiziro. Kama ng tena fituizan fiara masa chan izay Point Carré si Taiwan Cars o amin'ny titaona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Anomboka ny fandaharantsika afaka fotoana fohy fa ity aloha ny agenda. Agenda. Mad Max Anos Belleville no agnano fetiny bonne année ka agnisan'ny programme amizegny dia spectacle amin'ny gymnase couvert lundi 1er janvier 2024 miaraka amin'ny Mad Max. Agenda. Isa roa telo volagny Steve réalisateur atsika ambadika dia zay midika fa afaka miroso tanteraka atsika ny amin'ny fotoagna atsika neto amin'ny Point Carré neto aloha voalongany magnano fisoragna feno amindreo amin'ny Taiwan Car zegny any mitondra atsika avy tagny 67 mandrapatonga atsika ty Ambohipo aty dia tiany koa magnaroatra koa magnambara ho antsika jiaby mivelatra misokatra ho antsika ny fiaramiasa ho antsika zegny any maro magnotany dia io ambany ny contact ny Point Carré ary magnaraka zay dia mirary ny fety sambatra ho antsika jiaby engany tonga zegny any 2024 ho avy tondra ny zakameva ho antsika jiaby. Point Carré 2024 dia iezaka tondra ho antsika ny raha vaovao concept vaovao hitantsika tatato zay mafanafana ary ihany koa zay miezaka hoe mizaha azovin'olo zegny hitantsika fa tokony hoentsika ny agnatin'ny fandarana aty ho andehantsika eto dia ny anty araka ny hitantsika dia aty Ambohipo ny aty Antananarivo ny aty no misy zegny amin'ny fotoagna azy io ity vahintsika dia Doko Eli. Izy koa resaka Doko Eli zegny dia ny amin'ny resaka fagnevana izy atsika izy dia afaka andikagna anazy nagnasagna izy dia tant que izy jeune entrepreneur dia ihany koa mazava ho azy amin'izy managna zay salon de beauté salon de coiffure zay no antony agnasantsika izy fa efa hetsika ny Point Carré koa rehefa magnasa olo zay dia maro ny raha zegny antetsika hay ka mba helantsika hoe hono ko dia zay mahatonga atsika hoe alo antsovintsika Doko Eli mba asaitsika ifagnazava neto amin'ny Point Carré. Salama Doko Eli, manakory zavave ino vaovao? Tsisy arena karanteny tsy mihety na doko magnaraka zahay vagy. Tiako boka zegny anao mba ho lestre be ka miresaka atao satria afana tsara be kisy niany. Ao. Manakory asa ato amin'ny ankapobeny? Mandehandeha, milamigny. Zegny. Ia. Ok, agnisan'ny koragny neto ny resaka parcours-nao maro samihafa ny raha zegny ny ataonao amin'ny maro samihafa dia izy koa mety aminao koa ary za tsy agnontany hoe mety sa tsy mety tonga dia tiako misy fiainagnanao manokana koa zegny zegny anitanay mandehandeha agny resan'olo mandehandeha agny mba antoniako anao mivantagna eto mety? Ia mety. Tsy magnino? Maro ny resaka zegny mandany amin'ny Facebook maro samihafa agny ho antoniako anao eto rehefa avy eo agnisan'ny koragna mandeha zegny hoe tiako nahitagna anao io mahakasika ny Davalt Record satria andeha koragna fa anao zay navinisy aventure draiky Davalt fa meloan'za idriky zegny tiako antoniagna izy koa ny amin'ny Facebook izy io ty izy koa hoe resaka Samuel ihany koa agnisan'ny zegny hoe misy idiranao ny avy azany voalohany misy idiranao resaka Samuel etsika jiaby iakamavandy azo lazaigny hoe ny amin'ny fotoagna azy io ty potiky igny manafo igny dia ny fagnontaniagna zegny napetraka agnatin'ny zegny Doko Eli agnisa tam'izay fotoagna zay io moa tsy entagna marigny nantoniagna Big MG izy volana fa Big MG za juste nangala izy baka tagny niondrigna avion zegny nakavy lagny Big MG fa naka tsy resaka hoe iposy izy dia nisy fotoagna nefa hita fa anao agnisan'ny nipetaka marikitry tamin'ny Samuel iakamavandy amin'ny fotoagna azy io ty azo lazaigny hoe potiky i Samuel iakamavandy ny afiainagna anazy azonao honogno fa anao agnisan'ny tompon'andraikitra agnaty zay Doko Eli? Tsy tompon'andraikitra amin'izany za satria izy Samuel nafantarantsika azy izy olo mpagnanognano comédie io dia marigny tao amin'ny Davalt nahitavako azy satria zahay maro namako artiste ny tegna marigny maro namako artiste dia matetiky mandeha magnano hira aminazy ka dia nifankahita tao izy dia zaresy Jessica manager anazy igny nandeha tato hagnano modèle
Jessica nagnano modèle, Samuel koa nagnano modèle. Zegny nifankahezanay ro Samuel. Tsisy question nipetraka amy doko hely posy azy. Tsisy contrat zany, tsisy fagnarahana zany. Fa comme olo jiaby nahita azy un problème kely izy avec manager anazy, izy tsy olo maro olo hay, izy tsy olo mipetraka Antananarivo. Zahay no nifanerasera farany taminazy comme izy andeha nagnano modèle tato, izy voatao rafy tagny nandeha tato. Sarotro amy maha olombelo zany hizafoagna azy hoe na miala antragno atao na magnanjao izy olo fa amy problème. De izy amizay niezaka nipetraka tato mandrapa fodiany tagny. Rijady amizay nikarakara fodiagna anazy nandeha de amy tany misy azy Ambovombe way. Fa tsisy nidirany doko hely hoe agnano manager na agnano zao na agnano. Tsisy nidirako tamizany. Igny amin'igny izy Pierre zay. De idiratsika ny magnaraka andao somary podianagna amizay satria mety gaga hoe karaha tonga de navomasia karaha ty mbala izy aby jiaby zay. Ny idirako magnaraka doko hely ho anaka manokagna efa tamin'ny 2022 2023 tegna nafantry hoe misy doko hely resaka taly izy mahay resaka maro samihafa fa za mba tia fantry izy zao tany hoe doko hely azovy doko hely zegny teraka tahia doko hely zegny olo aveza doko hely zay tegna agnarako afagnarako tegna agnarako zany le doko hely. Doko hely Larissa Marienne ava mandry tsara izy zany doko hely zany agnarana nilovainay amy dadinay mbola tsy novaigny zany satria dadiko mbola velogno agnarana dadinay zany doko hely tout court tsisy tohona hafa de zahay jiaby ko mbola misy zanany vaiavy zafiny vaiavy de fa tsy maintsy nitonga doko hely déjà mo izy tsisy zanaka vaiavy papako ziraiky fogna zanany de zahay zafiny jiaby zany mitondra agnarana doko hely matetiky fangaron'olo amizay zany zaha mivadiny lahety hoe ana mo le doko hely vadiny lahety sa doko hely satria zahay samy doko hely fa izy si vadiny lahety sy lahety ya ho avy amizany etsy doko hely le vadiny lahety zandriky mama araiky papa araiky amina faravavy aminay igny de za zany doko hely koa izy doko hely autant que mahavoka ho azy izy avocat mo izy de afangaron'olo fogna zany zahay roe nana mo doko hely vadiny lahety misy tamy mariazinjaregny félicitation doko hely aminahagna ataony félicitation jiaby ya félicitation doko hely nefa za fa magnery fa le raha tsy za fô zandriky ya doko hely zany avy amin'ny dadinay de zahay jiaby doko hely misy zoky raiky le agnatin'ny fondateur anisy tô koa mipetraka andafy agny à l'extérieur à Portugal izy mipetraka doko hely Mario Ema zany ta zoky aminay de zaha amizay magnaraka de le vadiny lahety aiza tena fivenaro avy mandry tsara tsy mihety tsy mitampodrano tsy mihety mama tsy mihety papa fiara de lettre hitanare amin'ny en direct anazy zaha miteny tsy mihety tsy vohova na za zay mikoragna aminah mbola tafiteny tsy mihety fogna koa na tokony mbo agnarakaraka fitenin'azy tsy mahavita araka anao mikoragna zay koa de tombo tagny de rehefa nianatra zay taia mandram-pavianao tatanà d'accord nianatra tamandry tsara jusqu'à afaka baka amizay nagnano nianatra ta Diego nagnano gestion oui première année deuxième année 2012 vita tagny za 2010 tagny 2010 11 12 de troisième année amizay za nianatra Ankatso troisième année quatrième année azo maîtriser amizay miteraka de nagnano to tady vola to amizay pidianako anao vola hoe nianatra ta Diego satria ny misy matetiky izy koa Diego efa hetsika hoe any zegny efa olo niavaratra anao avy aty amin'ny faritra Sofia akory fa nianao misy fotoagna misy faniasana resaka foutrage aby regny mandeha tamizay fotoagna zay fa tsy niegny zegny anao tamizay fotoagna zay olo Diego mbola voalohany tegna olo mierigny volo ana miala mianatra zany foutrage zany tegna tsy nasironao ela nareo tagny nahazo valise mena anao magnana igny raha magnano zany fa on son fils zany ana mianatra raha diana de mianatra tokoro zegny fa olo mierigny olo zareo agny ana zany vo mahita zare zany anao vo mahita teny tsy mety magnana zare tonga de fa valise mena surnom na zare fa son fils hoe doko hely Larissa Marienne zare fa tsy mandiniky zay feky agnarana ana valise mena o zare au tableau valise mena ambenako mikasiky satria anao karaha vogno tsabika mala zay tsy hompanao zay jiaby agnaty raha zay fa aleo pidianasika amizay doko hely hoe tao fotoagna koa amizay le hoe nitsangana ty doko hely resaka salon de coiffure ty zay tamy fotoagna karaha mba tantara koa ny nanangalanao azy ty doko hely ya 2021 septembre 2021 le raha zany somary un peu comme compliqué zany za fa magnentina atsika jiaby vaiavy mila courage e fiainagna fa rien n'est impossible satria za nanomboky ninahagna tegna départ zéro hoany zay cliente tamizay fotoagna zay ary mbola hasiako promotion amizay andro zay hoe nahita hoe nanakôry commencementsnay
juste table coiffeuse agnaty chambre fandriako, table coiffeuse araiky eo, mbola tsisy gel, mbola tsisy raha italiana, juste peigne, de gel boîte raiky, client avy agny mitondra postiche et tout, juste main d'œuvre tokoriny doko hely. Igny amizay départ na sary tamizany koa re mamadibadiky sary kiagny elohaka igny Note 8 Pro. Olo tamizany concurrent tegna jiaby efa amin'ny iPhone jiaby mangala sary. Za mbola amizany sary tamizany ratsy, logoko tamizany mbola tsisy full fleur hitanare zay mbola tsisy fa juste logo nivarotako lamba, za nivatro lamba 2017, 18, 19. Oui, 2017 za fa nisy page. De comme za misy namagny Rijad regny nagnampy zaza re magnano modèle nivarotro lamba. De za amizay koa fa nanomboko Italy, mbola raha tam regny fô nampiasaiko na regny mbola mahita sariny wendy, mbola zare magnano lamba regny fô angalako sary atako fond, hoe doko hely ahaizan'olo za hoe doko hely. De départ tamin'igny amizay niky za nanomboko nahavanga postiche hely fôlo, roapôlo, jusqu'à zay hitantsika mbo fa mangandoko moron-dalagna. Mbola tsy tonga amintegna izy fa mbo fa commence hitan'olo olo mandalo lalagna. Fa teboka mbola agnaty tragno, mbola andohany mandro seza tagny, mitsofotsofotra tegna mitsofotsofotra. Tegna magnantso amin'ny telefôna, aiza place, aiza toerana, satria sarotro be magnazava azy. Inchallah tsika mbo fa tonga moron-dalagna. Amin. Doko hely boutique of quality mety zay ngambona tonga zay satria izy anao zay mivarotro lamba taloha tagny tsy novako eky amizay. De io amizay na avy amin'ny resaka taly ty. Io zegny hoe nianaranao sa hoe kako natao navitanao napetraka fa hoe io fa izy koa resaka taly zegny azo lazaiko mihitsy eto Madagasikara de doko hely tompony zegny. Ya isoragna dohana amin'igny malôha amile compliment fa le taly zany karaha zay boka tsy mihety matetiky maro vaiavy tsy mihety zay io taly zany taminay tagny taloha ka tsisy raha andoavam-bola fa raha automatique satria ana koa fa commence classe de 6e fa mianatra fampitaly anareo olo voisine mama fa commence tsy mitaly jusqu'à na afaka baka zany taly tonga de fa hay fa tonga koa mena amizay zany antegna olo nianatra bo managna maîtrise de mahita amin'ny internet et tout ça tuto regny juste ni évoluer hely fogna le raha fa hay de juste karaha ty misy moyen fagnanaovagna technique hafa raha magnandregny nampianan-tegna zany za regny amizay zany nampivoarigny afangaro amle culture avy agny misy modèle nitaly akagny ndraiky koa tsy hitanjare amin'ny internet izahagny ampidirigny akao afangaro ake zany izy de lasa izy amizay izy karaha petraka nagnaniagna raha. Aloha zany taresaka davalta koa tsy manonkorana mety. En fait, tsy hoe magnotany za mihitsy tsy mety tonga de petrako le question hoe avy nisy fotoagna nalaza be fa hoe io fa doko hely na tonga zay kisarisary zay maro be mpanakanto zegny ani namanao maro izy tegna maro zay izy volanao ohatra hoe Rijad izy koa sendra mizaha Facebook-nao Rijad Nashan Daddy Love maro tsy voatanisa Anisette jiaby regny Elidio zegny ani fa tio koa izy tsika nagnano ity interview ty koa de tio amizay fa hoe nisy koragna nandefa hoe i doko hely koa ni miaraka amin'ny davalta de nafanafana zegny sujet zegny de hito mazango tany anao hoe nisy mara zisa tsisy doko hely azonao valiana. Ya valiako tsisy tegna tsisy fa le raha zany fangaron'olo karaha ohatra davalta zany tsy nieritreretin'olo olo misy relation amin'ny tegna satria za tsy mpihira fa mpitaly de comme na zany koa fa hitan'olo matetetiky dia araiky de fangaron'olo fa hitan'olo hoe miaraka regny na zao regny fa tsisy fiarahana zany fa fiara-miasa. Ya misy fiara-miasa hoe comme quoi izy maro olo heny zahay moa fa mipetraka fankaritra samy quatre soin arô de matetiky fankahita de za tia mangataka fagnampiana ohatra koa mbo misy namanao agny agnano clip nagnano zao de za eto hoe vogno agnano resaka taly na makimakiage nazy de regny amizay zany nampisipis relation zay fa tsisy hoe tafiditra jusqu'en fiarahana na genre raha magnanjany. Zany asa losa vaiko hoe tsy amala anao fagnotaniagna igny pidianako amizay igny doko hely agnisan'ny vaovao zegny any regninay koa fa hoe doko hely tsy vitany hoe io fa hoe salon olo mikaiky avy mitaly magnano fagnefa fa de nisy fotoagna zay koa mpagnaresaka formation. Oui. Asa vahelo koa mikasika tamin'ny fotoagna karakory. Bon zaha comme za izy efa nambarako anateny monsieur Jean-Luc hoe naro be galera nandalovako natonga za tonga tamile resaka taly maro zany aminay vaiavy na ty asa tsy mahita asa nefa na managna misy olo afaka magnano talenta resaka taly na ino le raha zany na tsy etanao asa permanent fa idiram-bola ana misy olo anditaly aminazy hoana hely 100 000 50 000 olo eny nampetra-poagna de amizay zany andresako décision nefa misy olo koa draiky misy moyen izy manam-bola izy fa le raha andeha tany mihitsy tsy hainy ino raha andeha tako amy to volako to tsy hainy de regny zany natonga zany andre décision hoe
aleko za mpagnano formation le formation zany on titre hoe zany mahatonga za tegna sarotony zany madame Doukoely le formation hoe tsy maintsy 1 mois de tsy maintsy mianatra isanandro pendant 1 mois satria za vita formation le olo to de fa capable izy mandray client avy hatrany miasa avy hatrany satria zay le tanjony za natonga za nampagnano formation nanomboka tamin'ny tagno to nanomboka mois de février za nampagnano formation jusqu'à décembre zay io za nampagnano formation mbo avy tan'olo maromaro ankoatran za miasa na eto Antananarivo misy avy Faritry tonga eto misy avy La Réunion tonga avy Mayotte tonga ndegnano formation fon zany raha dianjare misy mipetraka ato amin'ny salon ato ndegnano formation de vita ziny zare famony mbo avy tan'olo maromaro zany olo miasa tsy atitizanao zay le tsy atitizako non olo sa hoe olo igny miala ato de lasa concurrence nao izy ambadika na efa raha niaigna fahela zany zao tsy manjare tahoragna na tegna mampiasa olo fo andra zay mangala piasa zany matetiky misy olo menagna madame Rayane sarotondra mampiasa anazy satria olo ampiasaina tsy maintsy formena izy igny vovita na formation na 6 mois 8 mois izy miasa aminao za iala izy efa hitana manokatra ambany tragnonaka de zany vende tahoragna lasa fa tsy asa baka dikan'izany zany tsy manjare tahoragna anokatra izy na manokatra ampita ro riziky samby managna ninazy chance samby managna ninazy chance nazy anjare amzy izy tafaboaka fo na tsy nampianarika aby izy ko tsy chance nazy anjare amzy na magnano formation aminahagna akato izy ko fa tsy chance nazy lasa amzy izy tsy lasa fo zany mahatonga za tsy mahidy izy zay tegna formation na olo minenagna aminazy za ko Doukoely anokatra ampitanaky eo c'est pas grave tonga avy magnano formation ato tsao fa dio fagnontaniagna araiky aloha netsika maramparagna izy hoe le fahitan'ny fiarahamonigny pody resaka tadigony za hoe aloha za mahita hoe rehefa tsy mety tsy mahaly koragna fa tsy mety malaza dindery de izy koa ataoko hoe satria anao jety hoe no azo lazaigna solotegna anao jeune avy amin'ny faritra Sofia misogadina anao amin'ny asa zegny nataonao aty izy koa ataoko hoe nikoragna zegny any atsipinao ho any atanke hoe anao zegny tovavy afa faritra Sofia zegny ndraikindraiky agnanovako fialantsiny ho antsika jiaby zegny any mizaha fa ndraikindraiky hoe tsy miety azonao tsy miety aloha izy olo anao zay anao nianatra na avy amin'ny place zegny misy anao jety de nikoragna ataonao olo makasiky zegny tsemky Doukoely makasiky zegny hoe tsy mety tsy voatery dindery tsy mety zy mafy malaza mo raha zany bon karaha ty izy tsy magnano zany ohatry ninahy malôha personnellement za zany tsy bâti moralindraha magnano zany izy boka misy marigny zay mbarare zany hoe olo samy mivintagna anazy anazy mizaha olo avarabaratra rena magnano rotako hoe angivy fo agnatinjare sauce karaha olo namony gisy zare agnatin'ny tragnonjare zare zany mahatonga vintagna zo na tonga de fa hoe fa zahay zany na fa magnano ron'akoho zany olo akagny zahay afa agnatin'ny culture anay mihitsy zany tsy werawery tsy magnano zao tsy magnino déjà zahay hoagny tsisy lavany tsisy zao tsisy raha ndi werweragna zany na fa olo hitana milliardaire na fa hitana izy misy tomobile agnontaniana na managna tomobile ataony raha nindramigny amin'olo ataony raha magnano zany fa nefa ndraiky olo vatra na raha nindraminy izy igny moto nindraminy moto nakadra ko zao raha magnano tsy mitovy zany fa za zany message atako zany hoe ana zany quelque sorte any andianana ohatra zany entra Tadiego zany oui marigny misy discrimination magnano zany hoe valizy mena za tsy miasa lohany zany raha mbalako zare za mbola igny za agnatin'ny 5 premier session de vita ana miakatra deuxième année olo jiaby efa lasa namana zare mantso ana valizy mena ouais karakory ça va zay nditady raha tiana za zany resque karaha compliment ho anahagna zany ohatra olo mifotifoty raha zany moi je m'en fiche ana zany izy ko mandray esprit magnano zany ana fiainagna i lasa maro zany raha tsy iasagna aloha igny amin'igny izy Pierre zay hidrika amin'ny tapany farapana atsika misy programme izy anao zay date nambanao za mbola tsy haiko hoe ino exactement ny amin'ny le 26 janvier oui 26 ino raha isy am'izay fotoagna zay Doukoely tegna maresaka za ko mbola nisy raha naresaka tamin'ny page hitako raha tegna voalohany hitako maresaka déjà inauguration de coiffure sortin'olo olo jiaby nagnano formation mety efa mandeha 30 na 40 latsaka ake zany jiaby depuis février jusqu'à décembre zegny sortin'izy regny angala-pagnano gazety TV plus et tout ça are koa mo agnatiny invité spécial anao zany na fa tonga eto invité spécial ana aminjany tonga hao raha zany izy efa zay zany sortina formation inauguration de coiffure satria zay hoe zany voaboaka be sy ny maro izy bôka mbola olo amin'ny Facebook fa tsika mahita de za hoany na olo tsy magnano Facebook na olo mpamaky gazety na olo mpagnano zao zany mbo mahita hoe misy zany Doukoely zany mpitaly mpanamboatra fagneva magnano maquillage angofo et tout ça agny Ambohipo agny adresse aminjany mbo mazava eky
zany zany le raha tantsika 26 iarahantsika amin'ny Paris artiste Davalta amizay wow mazava azy koa fa miboaka ny programme antsipriany dia ho ambaratsika ny eto amin'ny point carré eto izay mataonao navy amin'ny toerana zegny misy anao ty na dia anao hoe fanlaza teo foe mbola maro ny tanjo mbola tsy takatra ny tanjo fa kanefa hoe tsy kilakila olo navy amin'ny place zegny misy anao zao ty dokoely ny amaragnantsika anazy izy koa ataontsika hoe ny mot na koa ataontsika hoe terme ny teny zegny nandesinao zegny amin'ny fiainana mitrakany amin'ny fiainana mba iny tekniky hoe amin'ny fiainana karakory taonao hoe mba ho avy amin'ny tanjona izy koa mba fampizaragna zay dokoely tanjona zany tsotra fa tsy mila kivy de mila managna faharetagna ana zany tsy voalohany échec zany efa égal hoe tsy anjary raha atako tona anjary mivandy zany olo izy koa mivolagna hoe tonga amin'ny place natany hoe tsary nisy échec na za zefagna zany efa échec natako zany hitako fa maromaro ny réussi hitako fa le fait que izy misy miréussir ohatra 5% na 10% le raha nieritreretigny efa inchallah izy efa hitan'olo fa ny échec maro agnatin'izany fa tsy atao mahikivy mila manohy fogna mila tsy kivy manohy ze keleke tohizagna jusqu'à zigny mahavita agnarandraha raiky ary ny avitranao ataontsika hoe satria ny amin'ny fotoagna azo ty matetetiky zegny viavy zegny no agnisan'ny hoe viavy ndraikindraiky lehilahy no hitahita nefa koa zay viavy mba ny avitranao koa zay ho an'ny viavy zegny mba managna fagniriagna zegny ny amin'ny fiainagna ty tanko ianao viavy en place misy anao dokoely d'accord avitra anazy zany amitsika jiaby vaiavy mifagnampy atsika surtout azafaliny mandeha mankaronkaratsy hôlogno za maloha magnanjany alors ka nandeha nkaratsy olo raiky hoe izy vaiavy mitovy anao atsika olombelogno jiaby tsisy parfait hoe tsisy olo tô fa tonga lafatra na olo ro iriky re zay misy magnano hoe za mahita commentaire akato dokoely te mon idole misy olo tsy antegna mitouché antegna izy igny alors ka nandeha gnany idole anao zany aza andeha nkaratsy misy olo ndraiky tsary hitako ohatra tamin'ny malondra resaka Samuel tegna olo tsary hitana to de fa mandeha magnano critique hoe ana olo tsy manjary amponosavy magnino nefa mbola vaiavy otry antegna fogna nefa le raha tsy haina agnatin'izy igny de atsika zany mbo mizaha mifampisoutenir fiainagna zavavy efa sarotro e atsika koa mba lilany fankaratsy nagnanjao lany fotoagna ke fogna atsika lahosany lalahabry atsika samby atsika mifagnampia ro misy vaiavy magnano raha tontohany zigny ave koa tonga torona koa tontohananay koa naigny ave anaty manohagn'olo bisky nambo tohanan'olo zay ny koragna nataontsika raka tamin'ny dokoely ho antsika zegny hainy hoe mitady ny contact nazy izy efa misoratra io ambany io ny aty ambohipo misy sareo zay dia aza misalasala mikaiky mangala rendez-vous ny amin'izay resaka ny asa jiaby zegny ataon'io ato amin'ny dokoely afaka mitaly ato boka io magnano make-up angofo de tsy efa zay fa tsy mitondre position tena baka fa misy aty afa misy d'accord afa misy raha jiaby tsisy raha indisy vola fogna vola tsy mety baba bon igny amin'igny volagny Pierre isoragna atsika jiaby zegny niaraka taminay inteto amin'ny point carré izay isoragna ihany koa antsika jiaby zegny ny mahay maro miaraka aminay azadigna ankoatrany amin'ny Facebook dia amin'ny YouTube ihany koa zavatsika ny point carré ny agnatin'ny YouTube ao no atatsika regny interview niarahantsika tamin'ny vahintsika maro samihafa izay ka dia hoany magnaraka koa dia azo ty Podiagna 67 izay miala ty ambohipo iaraka amin'ny Taiwan car zareo moa no agnisany magnamiazy automobile zegny isan'andro isan'andro afahan'ny équipe point carré déplace zegny mazava hoazy ka dia hoany magnaraka koa mirary ny soasiny meva ho anao dokoely misaotra anao betsaka nandria ny équipe ny point carré ka dia mirary fety sambotra ho anao zay dokoely merci mirary fety sambotra ho antsika jiaby surtout ana Jean-Luc somary nafinafy fagnotoniagna igny fogna izy igny voavalintsika fogna de merci beaucoup de merci amitsika jiaby nagnaraka fandaharagna fô mafy tsaratsara équipe anjare reto ato mafinaritra izy tambagna atsika hitsiditsidiky ato zare koa magnantso atomotômo koa milamy izy to ato yaho volagniona izay hoany magnaraka koa samby aomeva atsika jiaby Parece de za tsy mahavita atao voalohany sady farany zany za magnano interview